busa chigon phano kam khaima tongkai tamungkai thok sugo an jibono munuya ho buike munuya. Hello guys, hanyo hai lamsogo norongno ani channel lo hingkai tini ang mai tangna bagai engko ready ungtongo mai rok chawi ani busakai an man thani hingkai mai tangmani phunungai norongno hingkai norong ngai tongdi hingkai jung ang to busa gului phano an busa chigon phano kam khaima tongkai tamungkai ka mai bo tangna nango he kam labo nai me asu chini rang pujani bo kisa ingko rang pujani kisa problem hingkai engko kam la rok bo nai me ya bani bagai nije no ma tangjao he an busai bo bunyoro se kam khayai aji tu jao bani bagai kam la ro asu nai me ya last year kaisa mani phunungai norong jibon phano nugia khona ekdom je kotor obo noro wana jagano nukhangkai wana nai pura an jibono munuya norong nukhangkai saimanai tho tabukai mai tangai paima pore norong no phunungnai nai tongdi norong an video no jaya karoi kheto phai sok paikhai ko uyang saita naidi toy bai bachui tang jabra fuilayo ma jabra bang mani mayoi ko ma patung se keras khanya ne asuk pheke leng suka pura saltung mani asuk satungo buijara kam khanya rok se saimano kam khaya rok to saimangla obokai chini kwai bagan leng suka mai tangmani ei tabukai tukunai ani busa ahake ma tongjao lengas bai hingkai mai tangai pai tukoi musui mai rok chawi tabuk tai Koksa. Au. Hello. Hi. सिनी चैनल नो सब्सक्राइब कर दी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो जों ताबो खेतो न बेराय तंग नरंग न फार्स्ट डे सामानि जे माने गटमा फुनुंना हिनै ताबो फुनुंना बागै फाइमानि खेतो नाय तंगदि अब तामान खासिनो ताबो खाय जों थाबुलुं o jagani bobar kholo thoksugo tamo bufang abakai o thachuk mani mo bufang mani amono norno phulma hin samani asu kotoma tha ani salai busuk lok naidi ano support khaijadi kisa ani video no kisa share khaijadi norno request khayo